Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 28 tarík Októbar 2022. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Yukrenor mamela dhoilla Bormar mamelat dec bidecor karwai zoruri hoór UNor mahere. Bormar manúic ókkolore wafes nizor decót nodibálla hoór UN Human Rights Chife. Arkanor IDPr maincóre wafes nizor fara ókkolot zaibálla bolazuri gorér Bormar zalem militariye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Raciyan hátiyar ziíne Yukrenor maincóre mari félar, ekí hátiyar híine Bormat am manúic ókkolore mari félar buli UNor mahere uggúaye hoiyé de híyan zana giyé. Dec bideci mili Yukrenot Raciyaye hámla soladde híinor mukálef gorí karwai gorédde héçe ekí karwai ókkol Bormar uore saf baraibálla gorón saá buli mahere híbaye hoiyé de zana zar. Gelde buidbar Bormar uore UNor insani hókkor rapporteur Tom Andrewsor hotá mozin bekkún dec ókkolottu mili Bormar military uore pabondi don saá ar zalem militaryre hátiyar kina besattú mahrum gorón saá buli hoiyé. Hátiyar ziín Yukrenot Raciyaye estemal gorér, héndilla ekí hátiyar ókkol Bormar military yó am maincór hílaf estemal gorér buli UNor rapporteur híbaye boyan diyé. Ar híbar hotá mozin dec bidecóttu Bormar military hílaf karwai gorón saá ar fúañti mili pabondi ókkol don saá buli hoiyé. Raciya óilde Bormar ehón bekkúnottún dhor hátiyar doiya, zere dec híyane aró zalem militaryre decót pawar hári loiyóre loti saá dedde asé. Bormar zalem militaryye pawar hári loiyóre loti 2300 am manúic ókkol mari félaiye, zere gelde háftat Kachin Stateor komi hátiyar dóriya dhair military event uggúat hámla gorí bicí manúic ókkol mari félaiye de híyan dahá giyé. Dec bidecor karwair uore ferecani zahir gorí Andrewsor dabi mozin zulum ókkol Bormat barileyó dec bidecor karwai aijjó ekí táigiyoi buli hoiyé. Duniyai Bormar manúic ókkolor fúañti tíaite nakamiyab ór, zere Bormar mamela duniyai leadershipor homi dahár buli Andrewse hoiyé. Andrewse gelde buidbare UN General Assembly Human Rights Committeere boyan diyé, zere Raciar Deputy UN Ambassador Grani Kumize rapporteur híbar reportor uore sual tuli asól Bormar hálot ókkol híbaye nohoór buli hoiyé. Gelde bosór Februarit zalem militaryye Bormar am maincór hókumot NLDttu pawar hári loil, ar híyalodi decót ocánti cúru óiye de híyan dahá giyé. Bormar mamelat UN Security Councilot mukálef soler, zeçé honó hora karwai goríbar thaimot China edde Raciyaye veto pawar estemal gorédde asé. Ar ei macor cúruttu Bormar zalem militaryre Raciyan hátiyar supply gorédde hodún tejarot goróiya ókkolore USaye pabondi diyé de híyan dahá giyé. Gelde macot UKye Bormar bekkúnor ocánti bon goríballa edde hora pabondi ókkol dibálla UN Security Councilot draft resolution ekkán tulíl, zere zalem militaryre siyasi hodi ókkol eri dibálla hoil de asé. The UN High Commissioner for Human Rights Volker Turke gelde buidbar boyan diyé de héçe Bormar manúic ziín decót duk far híin onno decót zai sáhara lodde héçe hítarare híntu durai don nosaá buli hoiyé de híyan zana giyé. Gelde bosór Februarit zalem militaryye decór leader Aung San Suu Kyittú pawar hári loi híbare ziyól maijjé, zere ehón decót siyasi mosola ókkol soladde asé. Malaysiaye soladde macot bicí Bormar manúic ókkolore wafes durai diyé de híinore sai UN High Commissioneror hotá iín hoódde híyan dahá giyé. Durai diyé de héntu Bormar bicí refugee ókkole UNottú sáharar aros goijjíl, zere hítarare wafes Bormat dile zulumor cíkar óibo buli hoil. Bormat bicí lorai ocánti edde thiañ foicár hálot hóraf soladde héçe ehón Bormar refugee ókkolore wafes decót di feçaibar thaim no, zere hás gorí Bormar siyasotdan edde activist ókkolore nizor zan basaibálla Bormattú neli aiyér buli Mister Turke boyan diyé. Bormat zalem militaryye pawar hári loiyé de híinore sai 70,000 manúic ókkol Bormattú daigiyoi ar 1 miliyonor uore manúic ókkol decór bútore dorbodor óiye buli UN High Commissioner Office OHCHR e hoór. Híya bade yó 1 miliyonor uore Bormar Rohingya ókkol dhákor Bangladecót gelde 5 bosór loti refugee zindigi gorédde asé. Híin bade aró Bormar thiañ foicár hálot ókkol sai decór 1 miliyonor uore manúic ókkol onno decót zai ham gorér, zere hodúnottú kanuni habos nái buli UN e hoór. UNor insani hókkor chief híbaye Malaysia edde aró dec ókkolore Bormar refugeere ehón wafes nizor decót nodibálla hoiyé de asé. Ar híbar hotá mozin héndilla Bormar manúic ókkol wafes diya foille international kanun mani hítara nizor decót hefazot nái híyan saón saá buli hoiyé. UNor OHCHR e tahakid goijjé de héçe Bormat wafes diyé de maincór uore zalem militaryye zulum solaiye, zeçé decóttu daigiyoi de maincóre military hílaf gorér hoi hókumote zulum gorér buli hoiyé. International kanun mozin honó decór manúic ókkolottu nizor decót zanor hótara táile hítarare onno dec ókkolottu sáhara diya foré buli UN Human Rights Commissionere dec ókkolore yad gorai diyé. Bormar Arkanot lorai zoriya dorbodor óiye de am maincóre nizor farat nozaile zalem militaryye case ókkol dibo hoi dók ókkol dedde híyan local source mozin zana giyé. Faralla ziín lorai zoriya Busidong townor IDP camp ókkolot sáhara loiyé híinore zalem militaryye honó emdad faito nodedde asé. Malumat iín zane de manúic uggwar hotá mozin gelde Oktoboror 19 tarík zalem militaryye sairjon IDP zimmadar ókkolore hamottú nelai di manúic ókkolore nizor nizor farat zaibálla order diyé buli hoiyé. Fara ókkolot landmine edde lorair hótara asé de héçe refugee ókkol keéngorí wafes zaibo, lekin militaryye honó hotá nomaner buli manúic híbaye nam nohoi midiyare boyan diyé. Ekí thaimot zalem militaryye Rasudong, Pongnachiyo, Chokto edde Moro townor camp ziínot manúic asé híinor list banadde híyan zana zar. Busidong townor Kuriyan farat 3000 am manúic ókkol tinnán IDP camp ókkolot sáhara loiyé de asé. Zalem military dabi mozin kempor manúic ókkol wafes farat no zai, solafira goille hítarare kes dibo. Lekin kemp ókkol zadiya maincór zagat asé de héçe ki kes dibo híyan aijjó zana no za. Zaga ziyánot IDP kemp ókkol asé hín honó military ya hókumotor zaga no, zeçé añára refugee ókkol zaga hínot táile añárare ki kes dibo hoi lokal maincé sual tuille de asé. Bormar zalem military ye aró IDP zimmadar ókkolore dhahai raitor 10 baza lóti cúru gorí binna 5 baza fán manúic ókkolore baáre no nibálla hoiya. Bormar zalem military ye ki wajalla kemp ókkol háli goríballa sar híyan zana no za, lekin lokal maincór dabi mozin zalem military edde Mog bagi Arakan Armyr bútore larái soledde héçe military ye am maincóre dhál hísabe estemal goríballa sar buli hoiya. Military ye sai siti am maincóre hótarat der, zeçé endilla karwai iín honó decót mana no za buli IDPr maincé hoór. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitterore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.